Radio 1. Dzina langa Blessings Chileuka. Takumananso mpulogalamu imene ya Timvetse. Timanena mobwerezabwereza kuti cholinga cha pulogalamu ya Timvetse ndikubweretsa nkhani zomwe zamanga nthenje mdziko mwathu muno. Timazitambasula kuti muzimvetsetse kumapeto kwa pulogalamu mothandizidwa ndi akatswiri omwe amakhala tili nawo mpulogalamu imene ya Timvetse. Ndiye ndikuthokozeni kuti mwapanga chisankho chotitsatira pulogalamu imeneyi, komanso ndithokoze makosana omwe tili nawo mu studio muno. Ndili ndi Mr Humphrey Mvula, ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Amenewa ndikatswiri pa nkhani za ndale, amayankhula utsogoleri wabwino ndi zina zotero, komanso sikatswiri wamba chifukwa anakhalaponso wandale amene. Tikulandireni Mr Frederick Tom. Zikomo kwambiri. Sure. Mr Mpekasambo, ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Tisataye nthawi, nkhani yathu yoyamba, pakhala pali mpungwepungwe pabwalo la zandale, kukona kukana, kuopsezana ndi zina zoterozo, zomwe akatswiri ena kunena kuti ndi zoopsa pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Anthu omwe akuyendetsa chisankho mdziko muno akhala kupempha kuti kampeni bwanji itakhala ya ma issues, nkhani kuti tiwapangira anthu chani ndi zina zotero, koma mkati mwa njira mwapezeka kuti pali kukona kukana. Taonapo ena kuyankhula mawu osakhala bwino, taonapo zipani, MCP anachititsa conference dzulo pomwe anadzudzula mchitidwe wa zipani zina, taonanso mbali inayi ya DPP akuyankhulapo ndi zina zoterozo. Timafuna tiunikirane kuti kodi nkofunika bwanji kuti tipewe mchitidwe umene uwo, makamaka pamene tikupita ku chisankho cha 2025 chaka cha mawa. Dziko la Malawi mu September tidzakhale tikupanga chisankho chimenechi, ndi nkofunika ndithu kuti pakhale kumvererana, pakhale kumvetsetsana pa ulendo umenewo. Tiyambe ndi Mr Mvula. Mwakhalapo wandale, mukuona kuti andale ali ndi udindo wanji poonetsetsa kuti chisankho chimenechi chidzakhale chabata ndi mtendere, pasakhale zokukanakukana zomwe zayambikazi? Andale, makamaka azipani, anthu amene ali muzipani, iwonso nkukhala ali mmene ali ndi maudindo, ali ndi udindo waukulu wonena kuti chisankho cha chaka chamawa chikhale chabwino, chikhale chabata ndi mtendere. Amalawi azangopita kukavota, asapite kuchisankho ndi nthumazi, asapite kuchisankho mwina ena ali maplastara or mwina atavala china ndi china. So zimafunika ndithu kuleza zolankhula zathu, zochita zathu, zimenezo mwina zimafuna kuti zikhale nazo, tichenjere nazo. Chachikulu kwambiri, Blessing, choti wachipani wina aliyense, chipani china chilichonse, adziwe kuti kuli boma limene likuyendesa dziko lino panopo. There's a sitting government, a government ndi ma instruments onse aboma. So mwina ulemu umene umakhala ufunikira kuzizindikira. Ndikunena zimenezi kuti nthawi zambiri ena timalekerera, timaganiza kuti nthawi yachisankho ndimene tikhoza kulankhula zokhazula, zotukwana, zonyoza, mwina zoonesa kuti mwina palibenso malamulo amene alipo. Malamulo zimaoneka ngati ayika kayi pambali, sakugwiranso ntchito. Mwina kaya munthu ndi president uja, timafuna kuti president uja timuyike apo ngati munthu wamba, kuiwala kuti munthu ali ndi power, ali ndi mphamvu kwambiri, ali ndi udindo woti asenze dziko kupita nalo mtsogolo. So kuli malamulo. Ka iwe unali president kale, imene inali nthawi yako. Ngati iweyo sunagwiritse ntchito malamulo, izo zinali za iweyo, koma malamulo alipo. So zimene zikuchitika, zimene zimalankhulidwa, ngakhale zimene zimatuluka mu social media, zambiri zimakhala zosakhala bwinobwino. Unfortunately, zimachokera kwambiri ku anthu amene ali ku opposition at that particular time. Cholinga chimakhala chofuna kupanga provoke amene mboma kuti pambuyo paja wamange. Akawamanga azinena kuti akumanga chifukwa cha ndale, pamene kuti mwina sizimakhala choncho. Kulibe malamulo andale amene manena kuti akammanga Mpekasambo anena kuti ammanga choti atulusa chapitala cha ndale. Kulibetu. Wina aliyense angamene angamangidwe, amangidwe akapeza malandu. Mumapanga machera kuti akandikulapa ndidzathawira ku ndale, kuti maona kundizunza pa nkhani za ndale. Yes, ndi anthu amatapangira choncho. So pakatipa pakhala zinthu zambiri zoopsa zoti mwina kuzilekerera. Zikozobala ndi mavuto akulu, chifukwa mwina tisapite kutali, kungoyambira mwina a president anapita ku Lower Shire, anali ndi amayendera zitukuko zawo, anakagenda convoy yawo pankhate. Kugenda convoy ya president ndi chinthu choopsa kwambiri, chonena kuti malamulo amene asilikali onse amakhala pa convoy ya president amanena china chilichonse chimene chingapereke chiopsezo kwa president, womberani. A VVIP tu they have alibe zokambirana kuti mwina aponya tear gas live, chifukwa mfuti zonse amakhala nazo pamene zimakhala live. Munthu wina yense amene angachijemese convoy ya president, aombere. Suti munthu ujapita ku court yayi, kandi galimoto yako imene wapanga obstruct convoy ya president, ayikankha ayichose komanso aombera, because wina yense amene akupereka chiopsezo kwa president, because the most protected citizen mdziko lina lililonse ndi president. A president panopo and Achakwera, kaya wena azakhala kutsogolo kanali mbuyo, nawonso anali protected, chifukwa amayenda ndi asilikali ena kukwera pamambo pa galimoto kakuti kuyenda wafuna aonese kuti uyu munthu uyu a protected. So imene zinakhala zodabwitsa. Kunatulukanso nkhani ina yake semayi Mainja amaliya mtana kuti Palombe. Akutoka Kalombe, analankhula nawonso zinthu zoti zodabwitsa. Iwonso ngandale kumanena kuti kuno Achakwera sabwera, Chimwendo ndi zikhala sabwere. Asazaponde ku. Sowano bwanji nanga zimene zoti zofunikira? Ndi panali zana kandi dzulo, bambo Chikwanja ali regional governor asopano aku Eastern Region a DPP, amene alinso a deputy secretary general, analankhula zinthu zoti kudabwisa. Iwowo zinali zodabwisa kwambiri, chifukwa president anapita kwawo komweko. Nthawi imene president anapita ku amalira kwambiri, bwana, anthu andifera. Amalirira ufa. Afuna ufa ole, koma Kulirira chimanga. Anali wa number one panopo kutuluka kumakanena kuti kuno wina yesu ungamuona munthu wavala T-shirt ya nkhope yaChakwera uli MCP, amene aucheni, amene aucheni influencing anthu kuti apange upandu against anthu amene angakhala MCP. Tsopano iwowo ndi amachokera ku Eastern Region, kuti tsopano kampeniyo iwazingopanga ku Eastern Region, nanga anzawonso a MCP akanena kuti mukamuona kuno wa DPP akuzungulira mu Central Region muno mocheni, amva bwa? Vakamuona kuti munthu wa DPP akudusa, afune kumapite kumpoto, akudusa mu Central Region muno, mpange chipongwe. So zimene sizimakhala zinthu zabwino. Mwina ndi usavage umene ineyo in my years as a politician sinauone, ngakhale ndani zathu mmene zimachoka kwa one party zinali za mtundu mmene wowo, koma sizimatuluka kunena kuti mukamuona wa AFORD mocheni, mukamuona wa MCP mocheni, mukamuona UDF mocheni. I think ndi chinthu chodabwitsa kwambiri. And amalankhula zimene ku Eastern Region kumene kuli abale athu okonda mtendere kwambiri, achiyawo ndi ena achisilamu, ndi okonda mtendere, samakhulupirira zoti munthu wina apange choncho, samapanganso ndale za mtundu umene woya. So mwina pongoyambira ndiyambe omwepo. Chabwino. Mr Mpekasam, ndadumpha kaye Frederick Tom. Mukuona kuti tiyende motani? Mvula apereka kwambiri background, zachitika ku Chikwawa, zachitika ku Phalombe, zachitika ku Eastern Region. Zimayenera kuti zithe, koma zikuona kuti zikunkerankherabe, malo moti zithe, masina amene wakupitirirabe. Tanthauzo lenileni la ndale ndi kupeza mayankho a mavuto a anthu. Sizija timauzana kuti yakugwetsana. Ayi. Kukolana. Aa, chifukwa akadakhala kuti timavotera kuti adzikatcherana, adzikatani, zimenezozo ifeyo ngati nzika we have nothing to do with that, ndipo sitingapindule kena kalikonse. Koma tanthauzo lenileni la ndale ndi kupeza mayankho a mavuto amene nzika za dziko zikukumana nawo. Zikukumana nawo mothandizidwa ndi ndalama zimene amasonkha kudzera ku misonkho yawo. Inuyo ndine achereuka, inu mukagula Fanta ndiye kuti mukusonkha mumphika umene uja. Ine ndikagula machesi, kaya chemwali anga kwa alolo kuthyolo akagula machesi. Kaya ndi kumachinga kumene, akatagula mchere kaya ndi chani, akusonkha pang'ono-pang'ono. Ndalama zimene zija zimakadzaza pa thumba lina lake. Ndiye mogwiritsa ntchito ndalama zimene zija azipeza mayankho othandizana othana ndi mavuto amene ife tikumana nawo ngati nzika. Ndiye tanthauzo la ndale limene lolo politics. Ndi chifukwa chake pakubwera mawu oti issue based politics. Ndiye ndisanafike kwa iwowa, tikamanena kuti tanthauzo la ndale nkupeza mayankho, tikutanthauza chani? Nkhani tikuyikamba panoyi, gwero lake ndi vuto limene Amalawi ena akumana nalo la njala, eh? Njalayo kuti ithe, yankho lake ndi chiyani? Yankho lake ndi kulima, kulima mbewu zimene zingathe kucha mwamsanga, kulima mbewu zimene tingathe kugwiritsa ntchito madzi, chifukwa pali kachinthu kena kamene chilema china chimene chifukwa cha zoyankhula anthu andale anatipatsa ifeyo nzika za dziko linolo, kuti tidzinena kuti ngati ndakumana ndi njala pa nyumba panga, president wa dziko ndi boma. Zimene zikudalibe, amvula akhoza mboni yanga, kunalibe before 30 years ago, before 1994 kunalibe zimenezo. Kutanthauza kuti zimene akhala akumayankhula atsogoleri amene akhala kutitsogolera mdziko munomo pa nkhani za ndale ndi zimene zapundula kaganizidwe ka anthu kwa zaka 30 zimenezizi, kufikapo kuti munthu wa ndale woti anapita ku sukulu, ndi mtsogoleri, akutanthauzira njala imene ili mdziko munomo ngati kulephera kwa mtsogoleri, pamene akudziwa kuti njala kuti ibwere mdziko munomo ndi chifukwa choti dziko lonse la Malawi linakumana ndi mphepo imene amati El Nino. Chilungamo chake cha gwero la njala ku Malawi kunoko chaka chino ndi chimene chocho. Mdziko muno munabwera mphepo amati El Nino, imene olo Achakwera, olo apita Mutharika, olo Abakili Muluzi, former president, kanda Joyce Banda, kanda Achihana, kanda Achimwendo, kandi ndani, sanakatha kuletsa zimenezo. Zikubwera kamba kakusintha kwa nyengo. Nde mtsogoleri amene ndi wozindikira, ngati ndi wozindikiratu, akulephera kuwauza anthu kupeza yankho la zimenezozo. Ndipo ukanika kupeza yankho lija, akukaloza munthu wina, chifukwa pa chilungamo chake sitinganene kuti kuotcha munthu amene wavala T-shirt ina ndiye kuti muthetsa vuto limene lilipo. Sizingatheke. Chimanga sichibwera mukaotcha anthu Amalawi Congress Party. Kodi zimene zikugwirizana ndi nkhani ya njala? Mwina ndi nsembe. Ananena anthu kuti tikuvutika ndi njala mdziko munomwe chifukwa ulamuliro oyipa wa mawu ena amene anagwiritsa ntchito ndoti sitingathe kugwiritsa ntchito. Chabwino. Yes, chifukwa ndimazindikira kuti tikamayankhula pano ana amamva kunjaku, tili ndi ana mmakukamo. Chifukwa zimene zija amayankhula zija, ana awo sangawauza achikwanje. Ana amene anabereka iwo achikwanje sangawauza zimene zija. Kuyipa kumene ndikunena kuja ndikuti kumeneko, kuti mukatuluka nyumba mwanu ana anu mukuwauza zina, koma mukupita kunja mukayankhula pamene pali ana anthu ena nkumauza kuti mudziotchana. Inuyo mwana wanu mungamve bwanji ine ntapita achikwanje, ntapita kunyumba kwanu kukauza ana anu kuti inu ndauza anthu kuti mukangotuluka kunjako akuotcheni, ana achikwanje angamve bwanji? Mwandimvetserani pati? So umunthu umene timagwiritsa ntchito tikamakhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku andi pakhomo pathu, tidzitenganso zomwezo nkukauza anthu tiwatsogolera aja. Kuopsa kake nkwa mtundu wanji? Akati munthu ndi mtsogoleri, umakhala ngati mfumu, ukhoza kusankha kuti panopa ndiyatse moto. Ukamayankhula anthu akuwatsogolera aja, ena amakhala openga, ena mitu osigwira bwinobwino, ena amatani, amaona ngati kuti "Ah, I think zakunena zidi ndizoona iti." Fa anthu amene aja kuti kuitsati kwambiri, umakhala ngati niyo mukutengano palafini ngati atsogoleri, mukutsira cha moto pa moto, pamene ngati mtsogoleri umafuna upeze njira. Ndikupatsani chitsanzo: mboma la Machinga zaka 35 zapitazo, 36, 37, mtsogoleri woyamba wa dziko lino, Dr Hastings Kamuzu Banda, ankakayendera chimanga, mbewu kumene kuja kunali famu timati Mgodi Farm. Zikutanthauza chani? Kumachinga kuli nthaka yachonde, kumachinga kuli nthaka yachonde. Titayikapo chidwi titha kupindula ndithu nkhani. Machinga ndi boma limodzi, kachiwiri, Machinga ndi boma limodzi limene mtsinje waukulu kwambiri mdziko muno umadutsamo. Mukunimvetsera? Kutanthauza kuti Zonse zoyenereza kuti mbewu zimere kumachinga zilipo. Kuli nthaka, kuli madzi, komanso dzuwa limawala. Ndayankhula zinthu zitatumu. Ndikudziwa kuti ena amene akutimvetsera ndi ena amene akutiona anena kuti nangafetereza. Ndiye ndikubwera no kunthenda namba 2 chimene anthu andale akumakonda kuchikamba, kudula kwa fetereza. Koma tikayang'anitsitsa, anthu amene akutimva pano, Amalawi osiyanasiyana ndi mboni kuti pali mbewu zambirimbiri zimene sizimafuna fetereza, koma zimene tikakolola zimatipatsa ndalama zochuluka kuposa chimanga. Mtedza, mtengo wa mtedza pano pamsika ndi wachimanga, mtedza ngokwera. Soya, Soya. Mtengo wa soya ndi chimanga, soya ngokwera. Nandolo. Nandolo, mtengo wa nandolo ndi chimanga, nandolo ali patsogolo. Kutanthauza kuti titalima zimenezi, feterezayo wadula, inde pita nayi inupo. Ena anthu akuluakulu kaya amene ali mchuma alima, tsungani chimangacho. Ifeyo tikulima nandolo, ifeyo tikulima mtedza, ifeyo tikulima soya, nkulima zochuluka zimene sizifuna fetereza. Tikakolola, tikagula chimangacho nkudya ndani athu. Mwinanso kukwanitsa kugula fetereza. Mwinanso kukwanisanso chaka chinacho kagulaso feterezayo. Limeneli ndi bodza lachiwiri limene anthu andale apundula nalo kaganizidwe kanthu mdziko muno. Gwero la ulesi ndi limene lolo. Sindikunena kuti vuto kulibe, vuto lilipo, koma ndikupereka chitsanzo cha ma solutions amene mtsogoleri ngati achikwanje amayenera kumakamba akayima pagulu pano. Mwandimvetsa pamenepo? Pakuti chaka chino, kunena kuti chilungamo, pakuti chaka chino nyengo yasintha, yativuta, kunabwera mphepo yotentha dziko lonse la Malawi. Akuluakulu, tiyeni tithamange tilime soya, tiyeni tithamange tilime mtedza, tiyeni tithamange tilime ichi. Amene tili mphepete mwa Shire, tiyeni titenge madzi tipititse kumtunda, tidzithirira. Mwandimvetsetsa pamenepo? Ndiye kuti mukuthandiza mtundu wa anthu kupita patsogolo, mukukwaniritsadi inuyo ngati mtsogoleri kupeza mayankho ku mavuto a anthu, osati kumatsogolera kumakamba mawu achibwana ngati amene aja. Amene achiti mawu achibwana kwambiri, ndi mawu achibwana amene aja, mawu osayenera kutuluka pakamwa pa munthu. Olo mwana sayenera kutulutsa mawu amene aja. Koma zikuchitika chifukwa chani? Nkutheka kuti mwina nzeru nzochepa, nkuthekanso kuti nthawi zina mphamvu zimatha kusungunula kaganizidwe kathu. Koma ndapempha Mtsogoleri amathanso kukhala opanda nzeru. Kutengeka, ambiri basi, ambiri basi, ambiri basi. Kufika pa utsogoleri sinde nzeruzo. Zimene apanga achikwanje dzana nzopanda nzeru. Chabwino. There comes a time, ndidani naso nthawi yake kuti pofuna kupulumutsa mtundu wa anthu pali zilungamo zina zimene sitingalephere osafotokoza kapena kudzudzulana poyera, kuyankhulana moona mtima. Zimene ayankhula amene aja ndi chibwana, ndi kusowa nzeru, kuchepekedwa nzeru ndithu, chifukwa ngakhale mutafunsa anzawo a DPP akuchita manyazi. Oh. Kwambiri zikuwakhudza. Ndikupatsani chitsanzo. Inu munankutheka mwenda abale anu adakakwatira kutcholo, koma ine mchimwene wanga amene ndabadwa naye mimba imodzi anakakwatira kutcholo kwalowo. Chabwino. Manimvetsetsa? Msuweni wanga mkazi wake ndi wakumachinga kumene kuchoka kumene kukula abale anga. Kuti akamanena kuti mukaona munthu wa Kongeresi kapena wavala chinthu cha kaya cha DPP, kaya cha Kongeresi, kaya chachani, mumuotche, ine nkhawa sindigunda. Ikugunda. Indigunda chifukwa kumene kula abale anga. Anthu ena akumputa anakakwatira ku Thyolo uku, ena ku Phalombe. Pali ma intermarriages, mtundu uni mtundu kukwatirana. Kodi mukamanena kuti mukaona anthu awo mutanthauza chani? Nanga wina atanena kuti okay, ngati mufuna anthu zotchana, tiyambire ana anu bwanji? Avomera? Avomera? Chifukwa ndikunena kuti udindo, nthawi zina zake zinthu zimene zikamachitika zizipatsa pali zinthu zambiri zimene nzika zimayenera kugwiritsa ntchito popanga chiganizo kapena chisankho. Timayang'ana zinthu zina ngati zimenezi kuti kodi awawa ndi muja amayankhulira muja adzasunga mtundu mana. Ndilekeza kabwino. Chabwino. Mr Tom. Yes, amwe. Akuti omaliza amadya bwino. Amakhala motsegula mutu. Makosana ambiri, inu mukambapo zotani? Ah, ine ndiona kuti mwina mundilole ndiyambe ndikuying'alula. Oh. Imene ndikuno nding'alule chifukwa pali. Olo kunyumba kuja pamakhala zina zimene mwana amalakwa. Mwana akalakwa umatha kungomuuza ndi mawu, ndipo pamakhala nyengo zina zimene mwana walakwa umaona kuti apa pafunika chikwapo. Ndene ndiona ngati ino ndi nthawi yoti tikwapule tsopano. I think takhala panopa, apafunika tsatsa. Tsatsa. Ndiona kuti panopa takhalitsapo kukamba nkhani zimenezi. Last week timakamba tu nkhani yomweyi, timakambirana za amayi akuphalombe aja. Okay, now takambirana zimene zija, lero nkumapezeka kuti dzulodzulo winanso wayankhulanso zakeso za mkutukutu. So ndikuona kuti mwina tone imene tinagwiritsa ntchito mwina last week ija sinali yokwanira. Sanamve. Mwina Pafunika sana tsatsa. Pafunika tsatsa, tsatsa lakeso likhale mwina laminga. Lijamanyamula kapoli lija, mwina tsatsa lake likhale limenelo. Ine ndimafuna ndinene kuti chimene ndapanga conclude ndi chakuti zikuoneka ngati ku DPP kwachuluka mabulutu. Awa anakamba zoti kaya nzeru zachepa. Ndene ndifuna ndipange conclude panopa kuti ku DPP kwachuluka mabulutu, kwachuluka masavage. Nchifukwa amapita pa msonkhano mfundo alibe. Malo moti apereke ma solutions kwa anthu, nkumabweretsa njira zimene zikhoza kuthandizira kuti mdziko muno mubwere chisokonezo. Okay, so kwa ineyo ndizosadabwitsa kuwaona kuti abwera pamene paja pa public podium ndikumayankhula zinthu za mtundu umene uja, chifukwa chipani chimenechi chili ndi mbiri yakuotchedwa kwa nyumba ya Atambala ku Lilongwe. Tukamba pano kuli ana kumene kuja amene ndi amasiye, chifukwa choti ena kuchipani konko adapanga chisankho chokachotsa miyoyo ya anthu powaotcha. Sindilodabwa, chifukwa mutsogoleri wawo naona musa Anjaunju akupita. Sindinodabwa, chifukwa mutsogoleri wawo naona anthu 20 kuMzuzu kuja pa mademo akuphedwa. Sine wodabwa, chifukwa mutsogoleri wawo naona muso Robert Chasowa akupita. Nawo funso limene ndikumadzifunsa ndilakuti pamene anthu amene akumafika pa podium ndikuyamba kuyankhula, mutu amakhala ausiya kuti? Last week ndimakamba kuti Amalawi tinapanga mistake yopereka microphone kwa anthu osayenerera kuwapatsa microphone kuti azitiyankhula. Okay, akhoza kukhala kuti ku sukulu adapitako, koma nzeru za umunthu alibe. Okay, anthu oti academically they are intelligent, koma intellectually they are dull, ndi amene takhulupirira kuti akhoza kutitsogolera, kaya ndi ngati kansala, kaya ngati member of parliament, ndi amene tapatsa udindo kuti umene uja. Tikama blame anthu amene akuti zimene akuyankhulazi ndi zosokoneza dziko, ine ndikuona ngati nafenso tidziblame powapatsa anthu amene wamphamvu kuti atitsogolere, chifukwa kuti akapezeke pamene paja, udindo amene uja tidapatsa ndife. Tukambayo ndi MP, tukambayo akuti ndi deputy ka governor wa chipani. Akulandiranso ndalama zathu. Akulandiranso misonkho ya ifeyo. Kodi amene adapereka mphamvu zimene zijazo kwa iwo aja ndi ndani? Muona kuti that is bouncing back to us as Malawians. Ndewo aja tikuwadandaula, zimene akupanga zija ndi zopoyira, ndi zoononga dziko, koma zimene zozo ife tapanga contribute, ifefe tapatsa mphamvu kuti atitsogolere. Nde tikamasankhanso atsogoleri, tiyeni tiunikire gawo la umunthu, tisangoona mbali ya sukulu yokha, chifukwa alipo anthu ena za sukulu zidatheka koma umunthu alibe. Aliponso anthu ena oti mbali zonsezo sizidatheke. Ndi ziganizo zimene ife tikupanga Malawi ndi ziganizo zotani? Ziganizo zimene tikupanga ngati nzika za dziko lino zilinso ndi kuthekera koyatsa dziko lino. Tikamaunikira pamene tikupita ku zisankho 2025, tiyeni tichotse nyasi zonse mu utsogoleri. Ine ndimadana ndi mawu oti tikamati boma nkumaona okhawo amene akutitsogolera. Kwa ine ku parliament kuja akakhala chinyumba chija, boma limakhala kuti lakumana pamene paja. Opposition. Opposition is part of government. Mese waja kulandira ndalama zathu kumene kuchawo. Boma ndi limene lijalo lakumana, likupanga ziganizo zotumikira Amalawi. Ndasamati, "Ah, ine ndine opposition, boma lidakakuchitirani zakuti zakuti." Ine ndimakhulupirira zoti suppose I was one of the MPs, kwathu kunali njala, ndimakhulupirira kuti pang'ono pokha timaskimu tija ndidakapanga initiative yanga kulemba maproposal ndikubweretsa zida ndikuyamba kuthirira. Tikamapempha kuboma kuja, tikuwauza kuti ife poyambira ndipati apa. Nthawi zina kuboma kuja, malo mopempha chimanga, panafunika tizipempha zipangizo. Anthu ndapangoorganize constituency yanga, akufuna akalime ulimi wothirira, tapatseni ma treadle pump, tapatseni fetereza. Malo nthawi zonse mumangopempha chakudya, nthawi zina ndi bwino kuwaphunzitsa anthu kugwira ntchito. Kutapakonso Nkukapanga invest kumene kuja. 200 million jesuta amanena kuti idzipanga zipatala zokha. Ayi, ati Ndalama masukulu. iyi tikukupatsani, muone zinthu zofunika anthu. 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 You see, koma apart from that, Ndalama ija kuzogula fertilizer. Apart from CDF ija, MP afunika akhale ndi kuthekera kokumana ndi ma stakeholders osiyanasiyana and mobilize resources zothandizira kudera kwake. Last week timaona ma MP ku parliament asanatseke nyumba ija, kumapeza zoti akupempha rumble surface munsewu ku parliament, the whole parliament kupita basi, ndikufuna pa mtsinje wakuti pakuti mukandikire rumble surface. That MP alibe kuthekera koti akhoza kumana ndi akukhanso kugwirizana zochita, alibe kuthekera koti akhoza kumana mwina ndi ma stakeholders osiyanasiyana kuti apa kuchitika ngozi, tathandiza rumble surface. That only mpakana ku parliament kuyimirira nkumayankhula kuti ndikufuna rumble surface pa bridge yakuti yakuti. So it tells how dull our members of parliament are. Nde izizi zikupanga reflect tsopano akapita pa political podium paja, mfundo alibe, zimene akuyankhula zongofuna kubweretsa chisokonezo. Chinthu china chimene ndimafuna ndimalizire, kumene tikupitako tiyembekezere kuti a opposition akhala akuyankhula kwambiri zosokoneza dziko lino, chifukwa akufuna pobisalira zisankho zikadzakhala sizidayendere mbali yawo, adzabweretsa nkhani iyayi, zisankho sizidayende bwino, kunali zisokonezo. Ayiwalo zisokonezozo amayambitsa ndiwo. Si awo akunena zoti anthu akavala za Kongeresi muzawoche, akuyambitsa ndiwo zisokonezo. Zikadzabwera kutsogoloku, zipatso zake tikadzaziona, afuna adzapeza kubisalira kuti ayi, zisankho sizinayende bwino chifukwa cha zakuti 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 zakuti. Ineyo ndidakakondetsetsa before even MCP kukapangitsa press briefing ija ndikudandaula pa mchitidwe uwu, kunja kuno kuli mabungwe, timamva mabungwe akutukuta kunjako oona za ufulu wa anthu. Kodi kulibe mabungwe kunjako amene amaona za ufulu wa anthu? Nchifukwa chani mabungwe leroli ali chete, sakuyankhulako pa nkhani imeneyi? Should we say they are siding ndiwo aja kuti Amalawi azotchedwa? So ine ndikuyembekezera ndithu mabungwe, including achina HRDC aja, abwere poyera apange criticize izi. Anamiwa somayo. Anamiwa aja amatokota kwambiri, abwere atiyankhule izizi. A PAC, ampingo, ma faith organizations akufunika abwere apange condemn this behavior, chifukwa iwo if they don't talk, ndi adzayankhula pa zinthu ngati ziti? Chabwino. Nde ali ndi udindo amene ucha abwere poyera, sizobisalaso kuseliko. This is a clear explanation kuti afuna kusokoneza dziko. Nde a faith organizations, they are siding with them kuti atonongere dziko lino. Ndene ndikuyembekezera kuti sipapita masiku ambiri tiyaona kubwera kupanganso condemn ziti zimenezi. Kungotsendera zonse, tipemphe azipani zonse, kayankhulidwe aka ndikuononga. Pasapezekenso wina opita pa msonkhano kumakatukwana azake, kumakapanga incite violence. Tiyeni tipite kumene kuja, tikawuze zimene zikulakwika mdziko lino, ndipo mubweretse ma solutions kuti ife pavuto ili tikhoza kuchita izi. Osamangoti kunjaku kuli njala ndikulilalira kulilalira, kenako tiyeni tawotcha chakudya sichibwera. Tiyeni tibwere ndi ma solutions amene ali kuweka. Mr. Top, Sure. Mwafika ku gawo lachiwiri. Kamoto. Ndimafuna tione Nakuzani kuti nkhani ifunika tsatsa iyi. Ndimafunano mbali yachiwiri tione kuti kodi nde tiyende motani, chifukwa Malawi ndi dziko lathu tonse. Tikugwirizana mfundo imodzi kuti tifuna tizakhale ndi zisankho zabata ndi mtendere zokomera wina aliyense. Ngati dziko tiyende motani? Andale apange motani? Achalichi apange zotani? Azipembedza apange zotani? Mwinanso anthu omwe timavota afe tipange zotani? Yambe ndi Mr Mvula. Mwina Mr Humphrey Mvula asanabwere, ndibwere kwa Mr Sambo kuti tiyendeni chitsogolo chotani? Chabwino, foti awa atafuna kung'alula lero. Ine imene ndi andikwana imene. Awamaliza. Chili chondisangalatsa, best blessings, chakuti pano tilipo ma age group osiyanasiyana, tikupanganso represent mmene Osiyana-siyana. chiwerengero chilili cha dziko lino. So ndikuamvetsa chifukwa akupanga represent age group imene ndiyochuluka kwambiri pa chiwerengero cha dziko lino. Yachinyamata. Yes, izizi ndizo zopsetsa mtima kwa iwowa, because tikatengetsera ine mwina ndi iwowa kaya ndi anthu ena, muona kuti iwowa, pa Chingereza amati life expectancy, ali ndi nthawi yayitali yokhala pa dziko lapansi pano mwina kuposa ifeyo, kuti all things being equal. So achinyamata akamaonetsa mkwiyo otere ndi zinthu zosangalatsa, because akufotokoza nkhawa zawo za mmene atsogoleri akuchitira, chifukwa akuona kuti pali chiopsezo chokuti tsogolo lawo la iwowa likhoza kusokonekera kamba ka machitidwe amene aja. Popita chitsogolo, poyankha funso lanu, ndimafuna ndathandize achikwanje kuti nkutheka kuti mwina zinavuta nzeru kuyika pamodzi. Mundilole ndiwayankhula achikwanje. Onapo chikwanje kumene muliko. Ndimati 200 million ija akutumiza Achakwera constituency kwanu, mutengeko ndalama mugule fetereza, muwauze anthu akwanu ayike pamodzi minda yawo yonse, kayikwana 20 hectares. Inuyo mutenge ndalama ija, 250, 200 million ija, kamutengapo 100 million, kamutengapo 50 million, kamutengapo 20 million, mukagule fetereza, muwagawire anthu akwanu. Nkuthekanso kuti anthu akwawo sadziwa kuti kumeneko kumapita 200 million. Nkutheka sadziwa. Pajama kanaso kuma meeting itu ma MP. Nkutheka ndithu kuti mwina anthu akuMachinga sadziwa kuti constituency kwawo Achakwera akupititsako 200 million Constituency Development Fund. Ndiye ndikuwauza anthu akuMulanje kumeneko kukubwera 200 million Constituency Development Fund. Auzeni achikwanje kuti kunoko vuto lathu lalikulu limene lavuta miyoyo, luopseza umoyo wanu, ndi njala. Tengani 220 million pa ndalama imeneyi, mugule fetereza. Anthu awonse amene ali kuli madimba kumadutsa madzi apite kumunda akalime. Mwanimvesa pamenepo? Mutengenso ndalama ina, mwapatsa achinyamata, kapena achinyamata anu mwauze akhale m'magulu, alembetse pano kuli ngongole zopanda cha chikole. Akakatenga ngongole zija, akalimenso iwacha. Kunifunso kuli ngongole ya Kunifunso kuli special. ngongole, apite akafotokoze kumene kuja achikwanje awatenga anyamata awo. Mwanimvetsetsa ndikutanthauza chani? Ndikuwaunikira achikwanje kuti mphamvu ya boma ndikuyika ndondomeko zimene ndafotokozazi. Kodi ngati nyumba muli 200 million, inuyo anthu nkumafa ndi njala, vuto nda vuto sibambo? Mukundimvetsa pamenepo? Tikungowunikirana chabe. Ngati mungathe, achikwanje, tatengani njira imeneyi. Komanso achikwanje mwauza anyamata anu kuti udindo osamala moyo wawo ndi wawo. Baibulo limanena kuti osagwira ntchito asata Asadye. Asadye. Zimene zija Baibulo polemba nkadziwa kuti munthu wa moyo akhale ndi moyo akuyenera kudzigwirira ntchito yekha ndi manja ake. Chilungamo chimenechi tiyambe kumawuza achinyamata athu. Zimenezi tikamapanga, titeteza, sitipitirira kupundula kaganizidwe ka anyamata ngati mmene m'bado uno wathu uno wapundukira, kuti chilichonse tikuloza mtsogoleri, chilichonse tikuloza mtsogoleri. Kodi inuyo panokha mwapanga chiyani pofuna kuthana ndi vuto lanu? Mukundimvetsetsa pamenepo? Panakali pano aliyense angoti fetereza wakwera. Ndi zoona, fetereza wakwera pa dziko lonse lapansi. Kulibe dziko limene pano pagulitsa fetereza 20,000. Enaso akumachita smuggle kwathu kuno. Kulibenso fetereza Akuchipako. Kulibe dziko limene fetereza agulitsa 60,000 pano, ndi pa dziko lonse lapansi. Tikamauza anthu chilungamo ngati chimenechi mdziko muno, mumapanga prepare kaganizidwe kawo, mumapanga prepare machitidwe awo a zinthu, mumapanga prepare planning yawo kuti adziwe kuti bwanji chaka chino mtenge mbali iyi, bwanji chaka chino mtenge mbali iyi. Pomalizira penipeni, mafuna ndapempha chikwanje, ndakumbutse kuti dziko linolo moyo udasintha. Zaka 4 zapitazi zajambula nkhope ina ya machitidwe a zinthu. Zaka 4 zapitazi zajambula nkhope ina ya machitidwe a zinthu. Panopa tsapano tikudziwa kuti, panopa tikukamba pano, tikudziwa kunena kuti nkotheka kulamulira dziko lino osaphana, nkotheka kulamulira dziko lino osanyozana, ndikotheka kulamulira dziko lino osatukwanizana. Chiwerengero kapena anthu mdziko muno nkumapitirira kumatukuka, ena nkumazindikira kuti akuti kubwera ngongole zopanda chikole, ndithamange ndikata Ndikatenge. Ndikatenge. Mwandipetsa kale? Akuti kukubwera Constituency Development Fund, azimayi tiye tikhazikitsane pansi, tiyambitse kakalabu kathu, tapempha tigulire kufetereza achikwanje. Kubwera kuno ndiyero nini wabwerayi? Bwanji mafumu, bwanji titere, tauzana MP. Chifukwa kuti nyengo zateremu. Sikuti zisiya lero tiyayi. Mavuto wa nyengo. The next chifukwa chake nchakuti olotatedzala mitengo lerolo, mitengo ichikuti idzakule ndi zaka mwina 10 15. Ndiye kuti pa zaka zimenezi tiyembekeze kuti kuphulika kwa mapiri kuja kuchitikabe, nyengo zotentha za lero ninezi zibwerabe, ana mundo yaja abwerabe. Chanzeru nkutani? Kuti nchanzeru nkumawuza anthu kuti muziotchana? Chanzeru ndikuwakonzekeretsa anthu, makosana, nyengo zikuyenda chonchi pano, chuma cha dziko lapansi chikuyenda chonchi, kukuchitika nkhondo kumene kuchoka fetereza, motere motere motere, tingapange bwanji? Tiye tikonzerana, makosana, tiye tilime mbewu zimene sizichedwa kucha. Makosana, tiye ngati tilibe fetereza, ife tilime soya ndi mtedza, tilime nandolo, tilime chani. Fa zimene zija mtengo wake ngokwera kuposa, pa Chingereza amati economic return, ndiyokwera kuposa chimanga. Kutanthauza kuti amene olima chimanga ndi amene olima osoya, amene akhali ndi ndalama zambiri ngole wasoya. Wasoya uja. If you start preparing people's minds like that and telling them the truth about the real sources of our problems, we can change our society. Chabwino, tikuonano kuti tiyende motani. Chisankho cha 2025 tikuyenerabe kuti chisakhale chisankho cha bata ndi mtendere. Nde Mr Mvula, nakudumphani kaye chifukwa ndi wandaleyo, nde timafuna mutiunikire kuti kodi nde tiyendeno motani, chifukwa ana akamba ampira sambo ndi Mr Frederick Tom kuti zikuoneka kuti sabata yatha zinali zomwezi, mwezi wina uja zinali zomwezi, nthawi yomwe timayembekezera kuti iye amene apakhala kulolerana, zikuoneka kuti kwayakaso moto ku Eastern Region. Chonsecho tinali ndi misonkhano yabwino, achipani cha DPP, achipani cha MCP, ku Mzuzu onse. Koma ena amaweva. Mtendere ndithu. Ena ake ndokwiya kuti zinali za mtendere zimenezi, kaganizidwe akaka. Inuyo ndikupasani. Ena ake ndokwiya. Ndipite kwa Mr. Ineyo pempho langa ndoti kuti tiyende bwino kufika msogolomo, tilolerane, tizindikire kuti dziko ili tili nalo la Malawi ndilokhali basi. Kuzera mundale tisayase moto. Ndale zonena kuti wakuti mumoche moto zinatusa kalekale. Zakalekale, zakalekale. Tikatengera kuti mmene wapangira Chakwera, wapanga demystify ndale, sanapange zonena kuti andazotukwanana mbwera. Inuyo ngati mtolankhani munaona kuti awa atabwera mboma lawo awa ya MCP wa Tonse Alliance, sanafukule zomanyoza zimene zimachitika kale. Pano tikanakhala ili wo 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 wo, zokulankhula zosakhala bwinobwino. So chimene ndikuopa kwambiri nchonena kuti pali anthu ambiri ena ali mu mabungwe amene anazipanga, anazipasana nthawi siku ndi siku yomatulusa ma VN onyoza, achipongwe, wosalemekeza kuti dziko lino limayendera malamulo. Every day amafuna apange provoke wina wache azuke mmene ali, azapange chinthu chimene chingakhala chakhala bwinobwino. Pali anthu ena amene amapanga claim kuyimirira Malawi, kaya watu wa Malawi wake ndiye ati amene anakhala pansi kukatuma kuzima sanasankhidwe ndi wina aliyense. Anali andale ena zinasokonekera undaleko, anazapezeka kuti pano angolowa zongotukwana kuti munthu andimve andimve. Dzina la mabungwe. Kukhala ndi zinthu zosakhala bwinobwino. Then ena kumakhala ndithu insense kuti kukhala ngati anthu andione kuti ine ndimatha kukhazula, ndimatha kulankhula chinthu choopsa kwambiri. Nthawi zambiri ngakhale mwina anzathu amene amakonda kuwerenga mawu m'Baibulo muja amanena kuti ayi, munthu ukamapanga zinthu zosakhala bwinobwino, osakhala ndi conscious and osakhala ndi mtima onena kuti kodi chimene ndikulankhula ichi ndifuna ndipange chani, chimene sizabwino. Learn from experience. Anthu ambiri, kanda mpekasambo tosefe pano tili ndi kuthekera kuti mwina tinyoze munthu wina kuti kummaliza in the name of ourselves kuti ative, koma chimenecho si moyo wabwino. Wabwino. Si bwino. Izi ndi uthenga ndikupitisa kwa anthu amene amakonda ku ali ndi mawayilesi ena awo pa Facebook, ena ku anazipasa ntchito kunyoza anzawo. Ma VN tsiku ndi tsiku, target yawo njoti mwina mtukwane Chitukwera wala mtukwane mtsogoleri wa dziko fo kalero mwina sanapase zimene iwowo amafuna. Choncho iyayi, ndi moyo woyipa. Komanso sipano kumatuma anthu kuti wokuti muwotchere or mpange ndichoyipa chakuti ndi chinthu chachikulu, ndikuphwanya malamulo. Komanso pa nkhani ya ndale si bwino, chifukwa ndiye kuti mupanga provoke anthu ena, chifukwa mchichiwa mndale tili ndi mawu onena kuti chisiru chili ndi mwini, kutanthauza kuti munthu wina aliyense ali ndi support base yake. Ali ndi kufunika kwake. Mukamutukwana kaya kuwatukwana kandi ine pano, koma ndi anthu iwonso amandikhulupirira ineyo, amene amagona amaganiza za ine, chifukwa mwina akudziwa kuti ayi, ife wathu ndi uyu. Iwonso anthu aja ali ndi kuthekera kuti mwina apite. Koma ndikuona kuti vuto ili lonselo pamene lagona ponena kuti atsogoleri athu ena andale amene kale anali ma president samatha kuwauza anthu awo, kuwalangiza kuti ndale zotukwana iyayi, sanyoze, tiziwe kuti kuli malamulo, tiziwe kuti kuli boma. Because iwo wakadali ndi mkwiyo wonena kuti 2020 chisankho chawo chisinayenderere mwa mmene akufuna iwowo. Ndi iwowo achina anakhala soona ngati chirombo chimbalangondo basi, chosapanga respect malamulo. Muzaona kuti samapanga believe kuti chilichonse chingachokere ku court nchinthu chabwino, samapanga believe kuti chinthu cha NRB ndikuti nchabwino, samapanga believe kuti mwina apolisi akhoza kugwira ntchito yabwino, samapanga believe kuti aku army akhoza kutani, kugwira ntchito yabwino. Kaya kuli chani, kaya kuli zochitika, samafuna kupanga respect kuti ayi, chinthu chiyende ndondomeko. So nthawi zonse mwina kusapanga choncho sibwino, koma dziko ili tikhoza kuyiyaka pamoto, tonsefe tidzavutika, makamaka amayi ndi ana. Ife mwina tikhoza kuthamanga, kukwera magalimoto, Kuthamanga. Kupita kwena ndi kwina kukabisala, koma tiziwe kuti kaiyasa moto abale athu omwe awa, azimayi, ana, zakhala bwinobwino. So tikhale issue based politics. Ngati tikufuna udindo timulande wina, tilankhule zimene ife tingapange bwino kuposa amene alipo. Tisangonyoza, koma tizinyoza napereka ndondomeko yoti ine ndikanakondwera zinthu zikhale chonchoncho. Ngati ndi solution, tipereke panopa, chifukwa tikadikira kuti tisakhale pa mpando, mwina nthawi imene sizakwana, ndikuti mwina Malawi avutika kwambiri. Ngati mmene tikuchitira pano, muti mapatsa masolution. So kupereka masolution, tipange bwinobwino, tisakanapanga choncho. Komano andalenu mmati mmakhala kuti mwasunga jokatu kuti nangani tikakamba apa. Masiku ano dziko linasintha, ndale zatsopano za digital izi, chimene munthu amalankhula, munthu aliyense amamva kuti amvula alankhula chakuti. Kale lija zimakhala zoti kulibe social media, kulibe chani, kulibe chani. Mukhoza kudziwa kuti jokala wanga ndanditulusa ine, economy ndifuna iziyenda choncho. Ndichifukwa nthawi zina ndimakabambe uja kamalankhula, ndimakhala naye chidwi chifukwa amatha kupereka suggestion kuti muna takhala choncho. Si campaign manager wache, koma ndingonena kuti I'm trying to say kuti anybody who is a politician enough must offer solutions. Asangokhala oti woipa woipa, must offer solutions. Anapita kumpoto kunoko, ine ndizapanga ichi, ndizapanga ichi, ndizapanga ichi, anzanga mwakuti mwakuti, chija ndinalephera chifukwa chakuti chakuti chakuti. You must also account for your time pamene unali ndi opportunity yopanga serve Malawi, unalephera pati, and then give a new direction kuti imene nalephera uko, sipano ndzalowa njira yakuti yakuti yakuti. Koma zomangopanga pali zolango weaponize mtundu, mtundu against mtundu, a region against a region, anthu against someone. Every time talking awa akuti akuti, we are mentioning mitundu and we think mtundu kutchula ndi kuti imeneje you are hiding behind it and kuseka kuti anthu amtundu umene uja ndosakhala kuno kwenu, o ntchito izi akupasa nokha mtundu, koma iwo abale akali momwewa kupanga zimenezozo. That's wrong, because zinthu sizimakhala bwino, ziko sili choncho. Kaunalimo iwe unalephera, accept and apologize to Malawians: kupepani, ine pa nthawi imene nakhalapo nthawi ina sinachite bwino, koma give me a second chance, ndizapanga bwino. Koma wasanapepesera chapa. Iye chanapepese. Sanapepese. Ndiyo. Chabwino, nthawi ndingokupa, sitikwanitsa kuti tilowe mu nkhani ina, nthawi yatithera. Frederick Tom, mmaliza motani? Okay, ndimafuna ndinene kuti we are living in a contemporary world, we are in a modern world. In this modern world, kaganizidwe kadasintha kwambiri, si mmene tidalili kale. Olo nyama timatha kudyatu pafupipafupi masiku ano. Kutanthauza kuti nthawi ikuta ikusintha, si mmene zidalili kale lija. Ndiye ndimafuna ndinene, chifukwa ndaona zoti nyumba zina mwadzadza mdima, moto machesi sakutha kuwaona, malo mogwira machesi amakagwira zikwanje. Kuba mukundimvetsa? Ulendo wina uzalongosola. Ndidzamasulira bwino. Koma pasina. Okay, ndimafuna ndinene kuti kunsanje uku kunali MP wina amene amayamikira zabwino zimene utsogoleri unokuchita. Adayimitsidwa, adasunthidwa udindo ku chipani kamba koyamikira zinthu zabwino. Pano tikuona munthu amene akutchula zoyipa and that person is scot free, sakukhudzidwa, sakudzudzulidwa kuchokera ku chipani komweko. Akayankhula zabwino akumadzudzulana kuti musamayankhule choncho, musamayamikire izi. Akayankhula zoyipa akusekerera. Chifukwa chani ndikuyankhula izi? Ndimamvera news dzulo kuti kodi zitachitika izi pa news akuti chani? Ndamva zoti achipani cha DPP atafunsidwa pa nkhani imeneyi anena zoti nkhani imeneyi isakhudze zimene zachitika kumeneko, isakhudze. Koma munthu uja amayankhula ngati wa DPP, amayankhula pa msonkhano wa DPP. Zimene amayankhula zija tikhoza kuzitenga ndi maganizo a DPP. A DPP ngati sakugwirizana nazo zimene zija, they must act, and time for acting is now. Sangabwerenso mtsogolo nkudzatiuza kuti ifeyo tidzabweretsa mtendere, ife anthu samadzafa mu nthawi ya utsogoleri wathu. Nthawi yopanga prove zimenezozo ndinoyi by acting on this issue. Nthawi yanu yatha, Mr Mpeka. Yatha mwachangu ngakhale. Ndiye mwapempha kupase nthawi yapo. Mundipezere nthawi yapadera wanawo. Tikupezera. Yawiri. Chabwino, ndimafuna ndimalize motere. Nthawi zina ndimakonda mayankhulako kuphatikiza ndi age group iyi, koma lero we have a representative akumenya mokwanira. Ndimafuna ndinene kuti ndifuna nditsindike nkhani ya kodi tingasinthe bwanji mavuto ena amene tikumana nawo ngati dziko. Ndi zinthu zoti ndizongofunika kugwiritsa ntchito chilungamo. Bodza lija tiyamba tatileka kulikapo, ndi tiyambe kuwuzana zoona. Tiwuzane zoona zimene panakali pano pazikuoneka kale. Number one, tinkanena nthawi imeneyo kuti kupha malubino sibwino. Panopa zinasiyika, anthu aja akulembedwa ntchito ndipo tikuona phindu lawo ngati dziko. Case closed. Tinkanena nthawi imeneyo kuti makosana, izi zomati mukagula matrakita izi nkumadzagulitsa mamoti zizikalima zidzatibalira mavuto. Lero ndi njala yalowa mdziko chifukwa cha chinthu china chachilendo chimene olo amene ankagulitsa matrakitawo sangathe kuchimitsa, chimene ili El Nino. Tiphunzirepo kanthu, tisinthe, tisiye mabodza amene aja, tiyambe kunena zoona. Number 3, tinkanena nthawi imene ijaya kuna kuti makosana, kudalira kwambiri chakudya chokha, chimanga chokha sizingatithandize. Ndinaona pa ka clip kapakati apa mzimayi wina akufunsa kuti anthu akumpoto, achigawo chakumpoto, ndi chifukwa chani simu madera ambiri kumeneko simuvutika ndi njala? Nakaonanso kamene. Munakaona kamene kaja? Such kind of, that was a very powerful message. It was a very powerful message. Tiyambe kuwuzana zoona kuti makosana, nkhani ya fetereza imene anthu andale akuyikokayi sikuti ndi mathero a umoyo wathu ayi. Fetereza wakwera kuno, kulibe factory lopanga Malawi kuno, tilibe factory lopanga fetereza Malawi. Tiuzane zimenezo, number one. Number two, ndalama zimene tikutolera mdziko muno za misonkho nzosakwanira chifukwa chiwerengero chathu ndi chokwera kwambiri. Mukundipesa zimenezo? Kuti tipeze zosowa zathu, aliyense mMalawi akuyenera kugwira ntchito. Koma pogwira ntchito paja tiyambepo tsopano kupanga plan mogwiritsa ntchito zilungamo zija tikuwuzana zija. Fetereza wadula, koma pali mbewu zina zake zoti sizifuna fetereza, zoti zolipasanso ndalama zochuluka. Amalawi, tiyeni tilimeni zimenezo. Azanyengo aja akamati kubwera El Nino amafuna kuti atithandize ngopanga mapulani amene aja. Kumapeto kwenikweni ndimangofuna ndinene, mmene ayankhulira awa zinandisangalatsa, koma ndikufuna ndingonena kuti kukubwerako anthu akapanda kusamala, kukubwerako anthu ngati Honorable Chikwanje akamapanda kusamala mayankhulidwe awo, adzazindikira kuti agwera mchidzenje chachitali kwambiri chimene sadzavuka ayi. Zoona. Sindikukamba kuti, sindikutanthauza kuti wina akadzachita kuagwetsera mwayi. Akumba okha. Koma mayankhulidwe amene aja akusemphana kwathunthu ndi kumene dziko linolo likulowera. Zimene ziyakupanga Chikwanje zija, chifukwa statement imene ndi ya number 4 kuyankhulidwa kuchokera ku chipani cha DPP, ya number 4. Palibe amayankha, palibe amatani. Ndiye mutati muone, anayamba pang'ono pang'ono kumakwera, kumakwera, kumakwera. Pa Chingereza amati texture, texture ya mawu, kumakwera, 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 mpaka napano adzafika noponena kuti tikochani. Koma mukayang'anitsitsa zimene zija zili nkumene zimachokera, kulibe mtsinje umene sumungaupeze pene wachokera. Osatheka. Ine ngati sinditukwana, mwana wanga sangatukwana. Sangatukwane. Ineyo ngati sinditukwana, mwana wanga sangatukwana. Pamene pampolekera pabwino. Zikomo kwambiri. Chikatire, Mr Mvula iye Ya, idu ya president o ikhalaka. Nthawi yatha, nthawi yatha. Tathokoza kuti munali pamenepopo kuonera program imeneyo ya Timvetse. Tikumanenso mapulogalamu ena kutsogoloko. Kumbukirani kuti cholinga chenicheni cha pulogalamu chonena kuti mumvetsetse zina mwa nkhani zomwe zikuchitika mdziko muno. Kumvetsetsa kumeneku timakukwaniritsa potenga akatswiri osiyanasiyana omwe amabwera namatambasula nkhanizi mpulogalamu ineyi yaTimvetse. Nali ndi Mr Humphrey Mvula. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kuti munabwera, Mr Frederick Tom, Sure. komanso Mr Kelvin Mpekasambo. Ndathokoza kuti munabwera. Zikomo kwambiri. Blessings Chereuka dzina langa. Mwakoma nonse.